Si rechinas los dientes y tienes bruxismo, haz esto, siempre y cuando tu bruxismo sea por una tensión en la musculatura de la cara. Solo tenemos que tapar la nariz con los dedos e hinchar los carrillos, así. Esto lo hacemos 20 repeticiones todos los días. Si quieres aprender más sobre el bruxismo, en el enlace de mi perfil encontrarás los 10 ejercicios más importantes para disminuir el bruxismo. ¡Ojo! Hay que hacerlo todos los días.